Tuzan i Pathian bia nan sinah chim ka duhmi cu a tlangpi thu in hika nan hika i Phat khuami le Laimi nih nan theih tawnmi sermon hi a tampi cu a tlangpi in ka theih. A te in ka thei lo nain a tlangpi in ka theih i hodah a ra maw, hodah a ra cang tiah ka halnak hna hin anih nih zei bantuk sermon dah chim lai, zei bantuk sermon lei dah an chim lai ti kha a tlangpi in ka dah i kei hi evangelist voi tampi an rat hnu i a hnu i a ra vemi ka si tikah santlai deuhmi tete hi chiahtak hi nan caah siaherhnak ka ngei ve i tuzan zong i siaherhnak nganpi he nan sinah tanta ka duh vemi cu nihin ah ka chimmi a pawngkam te ka chim lai. Nihin i ka chimmi cu Pathian biak ni ti ka chim i nihin i tuzan i chim ka duhmi cu Pathian biak hmun ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nihin ah Pathian caah Pathian kan biak ni le caan ka chim i tuzan i zoh ka duhmi cu Pathian biaknak ca i Bawipa nih hmunhma a chiahmi kong hi tuzan ah langhter ka duhmi si. Bible nan rel lengmang mi chung kha tuzan zongah nolh ṭhan ka duh i tuzan cu cuka Bible kai thim ti awk um lo i Genesis in Biathlam tiang ka chim ding si caah tuzan ah cu Bible kai thim i cuka rak kau ti awk ka ngei lo i Genesis in Biathlam tiang Pathian nih biak hmun a thlen lengmang nak kong tuzan ah chim ka duhmi si. Pathian cu ai thleng lomi Pathian a si ti cu kan dihlak tein kan hngalh. Amah hi ai thleng lo nain a rianṭuannak a thlen lengmang. A rianṭuannak a thlen lengmang ti na fian lo ahcun Mirang holh ka hman ve si ahcun daih na auh lengmang ko lai. Amah Pathian cu ai thleng lo nain a rianṭuan ning a thlen lengmang ti hi na fian lo a si siahcun prophet nawl na cawng lai i lamkaltu nawl na cawng lai i nai palh lengmang ko lai. Pathian cu ai thleng lo nain a rianṭuan ning a thlen ti na fian a si siahcun nihin kan chan ah Pathian nih thlarau in zeitindah rian a ṭuan ti kha na hngalh lai. A biapi taktak lai. Cu nih cun na Khrihfa nun ah piahtana vialte hi an bawmh lai tiah ka zumh. Pathian cu ai thleng bak lo nain a rianṭuan ning a thlen lengmang. Nizan bantukin nihin ah Pathian nih rian a ṭuan lo tikah Pathian ka zumh lo si loin a power a zor kha si loin ai thleng lomi Pathian nih a rianṭuannak a thlen ti hi na fian lo a si siahcun na hngah ning le na hmio ning le a takin na cungah a cangmi hi ai dan tuk tikah aw Bawipa nih ka thlacamnak hna a thei lo ti tiangin ruahnak na ngeih caan tampi um lai. Tahchunhnak ka chim siahcun Egypt ram in Kanaan ram an kal lio ah ti an ngei lo i ti an ngei lio lo caan ah Pathian nih Moses rian a fialmi cu na ṭheng ṭhut i lak law na lungpi kha sawh law ti a chuak lai a ti. Lungpi kha a sawh i ti a chuak. Aw Pathian cu lungpi chungin ti a chuahtertu a si tiah Lai lei nih phone an in chawnh ah khan aw Australia ummi kan khuami tete kha rak i khawm u law kan khua tilak piak kan hau ti an in ti ah khan ah kha nan pianthar lo tuk ca si khuami vialte kha rawl rak ul u law kan khua chak ah lung nganpi um kha Moses zong nih thla rak cam i lung in ti rak chuahter bantukin khuami vialte kha kan khuachak lungpi hram ah khan rawl rak ul u law kha lungpi chung bakin Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si caah lungpi hram ah thla cam u law lungpi chungin Bawipa nih ti a chuahter ko lai tiah fial hna law nan khuami vialte kha lungpi hram ah thla cam hna selaw lungpi chungin Pathian nih ti a chuahter lai lo. Kha ti a chuahter lai lonak a ruang kha Moses chan lio i a ṭhawnnak a zor ca si loin a rianṭuannak thlen a hmangtu Pathian si ca si. Lungpi chung i ti chuahnak nakin thla cam lengmang si ahcun Bawipa nih phaisa a pek hna lai i tipep cawknak tu a pek hna lai i an coka tipep in ti an la kho lai. Pathian hi lungpi chungin ti chuahtertu a si nain nihin ah lungpi chungin ti a chuahter ti lonak a ruang cu a chuahter khawh ti lo ca si loin rianṭuannak a thleng lengmangtu Pathian a si. Ramcar chung vialte kha van in mana Bawipa na thlak hna i mana an char lengmang nain Kanaan ram an luh bakin mana a cat i mana a tla ti lo. Mana a tlak ti lonak a ruang cu Bawipa nih Kanaan ram in Kanaan ram ah mana a tlakter khawh ti lo khi si loin mana a thla tawntu Pathian nih a rianṭuannak a thlen caah Kanaan ram ah mana a thlak ti lonak a ruang a si. Joshua le a fale vialte nih Jordan tiva an tan lio caan ah an kal i an lamh zet ning paoh khan ti a cat thluahmah i Kanaan ram ah an lut. Joshua le a fale vialte zong nih zumhnak bakin tiva an tan i tiva a cat ko tiah ti law tilian nganpi hmai ah dir law thla i cam i cam i cam law tan law na ruak kan in kawlnak ah nihlawh kan thah len lai. Zeiruangah dah si tiah cun Pathian nih tiva a chahter khawh ti lo kha si loin a thil ti khawhnak, a rianṭuannak, a thil ti khawhnak ai thlen lo bu ah a rianṭuannak a thlen lengmang hi na fian lo ca si. Moses chan lio i khuaruahhar a tuahmi kha Elijah chan ah ai nolh ti lo i Elijah chan a tuahmi kha Elisa chan ah thlen i Elisa chan i khuaruahhar a tuahmi kha Jesuh chan ah a thlen i Jesuh nih a tuahmi le lamkaltu nih an tuahmi khuaruahhar hi zeiruangah dah Pathian nih a thlen hnga i a nolh ṭhan lengmang ti hnga lo ti hi ziah Bible ca fiang tein kan hmuh khawh lo. Ai thleng lomi Pathian a si ko bu ah a rian ṭuan ning a thlen lengmang ti hi a fiang taktak. Cu a thlen lengmangmi lakah a thlen lengmangmi pakhat cu biak hmun a thleng lengmang tu Pathian a si. Pathian nih amah he i tonnak hmun kha a ṭhial lengmang, a ṭhial lengmang, a ṭhial lengmang i a ṭhial lengmang kha na hngalh lo ahcun hmun ṭhing ah na rak bawh lai i hmun rop mupi hngak he nai lo lai i zeihmanh cawi awk um lai lo i hmun rop ah zeihmanh um ti lo bantukin Bawipa nih a kaltak cangmi hmun ah maw Pathian a biami si sual lai ci ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Ai thleng lomi Pathian nih a thlen lengmangmi pakhat cu biak hmun a thlen. Biak hmun ka ti duhmi cu a place of worship, Pathian le a zumtu a fale an i tonnak hmun a thlen lengmangnak kha biak hmun ka timi cu si. Biak hmun cu Hakha mi min um i cu biak hmun ah cun maw ka rel lai ci. Biak hmun ti cu ka bia khi a tawinak in Pathian biaknak ca i Bawipa nih a chiahmi hmun ti khi biak hmun ka timi cu si. Khuaruahhar taktak a simi cu Pathian nih a mithiang hna he an i tonnak hmun a thlen lengmangmi hi khuaruahhar taktak a si. Pathian kan biak tikah kanmah duhning in biak khawh a si lo bantukin Pathian kan biak tikah hin kanmah duhning in biak a ngah lo i amah nih ka bia u a ti ning tein Pathian biak a hauh bantukin a hmun le hma zong hi kanmah nih khiah khawh si lo i amah lengmang nih biak hmun a khiah ti zong hi na vun philh lo dingah ka duh. Na duhnak paoh ah Pathian biak a ngah lo i amah nih a khiahmi hmun lawnglawng ah Genesis in Biathlam tiang Pathian biak khawh si ti hi tuzan lungfim tein Pathian bia ngai dingah sawm kan duh hna. A pakhatnak Pathian nih biak hmun a rak chiahmi cu khoika dah si tiah cun Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan i Pathian biaknak hmun hi a pakhatnak ah zoh ka duhmi si. Genesis dal, dal hnihnak relnak pahnih pathum na zoh siah cun Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan i Pathian le Eve le Adam an rak i tonnak hi Bible ah a fiang lo nain a fiang nawn in zumh awk le kalpi awk a ṭhami cu Genesis dal hnihnak relnak pakhatnak in a tanglei na rel siah cun Pathian kha Eden dum ah a rung i chok i zanlei ni nem ai chok i Adam khoika dah nan um tiah a ti i Eve le Adam kha thingphen ah an i thup i Bawipa dum chungah nai chawh kha kan in theih i kan ning a zak i kan in ṭih caah kan i thup tiah an ti. Taklawng in kan um ca kan i thup an ti. Pathian nih ho nih dah taklawng nan um cu an chimh hna tiah Pathian le Eve le Adam bia an i ruahnak in kan hngalh khawhmi cu Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan ah hin Pathian nih biak hmun a khiahmi pakhat hmanh um dawh a si lo. Vawlei ah sualnak a rak um lo caah lungpi chung theng ah Pathian le Adam an rak. rak i tong lo i thingpi tang theng ah an rak i tong lo i Pathian a rung ṭum ah hin a Eve le Adam an umnak paoh ah Pathian le Eve le Adam hi rak i ton dawh a si. Eve le Adam le Pathian an i ton ah hin kha ka fale kan rung leng hna i kha zawn nan i umnak kha kha zawn in nan umnak kha cu hmun thur a si ca hmun thiang lo a si ca ra u law khi ka lungpi cungah kan i hawikom lai khi ka thingpi tangah kan i hawikom lai ti hi Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan ah um dawh a si lo i vawlei ah sualnak a rak um lo caah Pathian a rung ṭum i Eve le Adam an umnak paohpaoh kha biak hmun thiang a rak si ti hi pakhatnak ah sualnak vawlei a rak tluk hlan ahcun vawlei hi sualnak a rak tluk hlan ahcun an umnak paohpaoh kha Pathian he an rak i tonnak biak hmun a si ti hi pakhatnak ah chim ka duh. Eve le Adam kha lungpi cung an um ahcun Pathian a lungpi cungah khan hawikomhnak an ngei. Eve le Adam kha thingpi tang an um lio Bawipa rak rat si ahcun thingpi tang ah khan an i hawikom i lungpi cungin Bawipa i hawikom ruah ah thingpi tang an kal bal lo i thingpi tang ummi hna kha Bawipa i hawikom ruah ah lungpi cungah an kai hlei lonak kha biak hmun ka timi cu a si. Vawlei i sualnak a rak um hlan ahcun Eve le Adam an umnak paoh kha Bawipa he an i tonnak ding hmun caah hmun rem lawng te si hmun rem lonak pakhat hmanh a rak um lo ti hi a hmasa bik biak hmun kong chim ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw Genesis dal thumnak in Satan nih Eden dum chungah hlennak in sualnak a luhpi hnu cun Pathian nih khoika kip ah hin a minung hna he an rak i tong lo i Noah zong Pathian nih a lawng in a khamh i a lawng chungin vawlei a chuahter tikah Bawipa nih a chawnhnak hmun paoh kha Noah nih rai a thawinak hmun a si. Abraham zong Bawipa nih bia a kamh i Bawipa nih bia a kamhnak hmun paoh kha Abraham le Bawipa raithawinak in an rak i tonnak hmun a si i vawlei ah sualnak a tlun hnu tu cun Pathian nih a chawnh hnanak paoh ah khan a chawnhnak hmun tete kha biak hmun ah rak ser a si i cu biak hmun cu hmun thiang ah an rak ruah. Moses zong Bawipa nih tlang cung i a auh tikah burbuk kang in a auh i burbuk cu a hei zoh i a kang thluahmah i a kang thluahmah mi hi a zoh tikah a ciam lo i Moses caah burbuk kang hmuh hi a ṭhu san lomi a si. Zeicahtiah cun ramlak a um tikah nih cu tukhal a si tikah burbuk kang cu a hmuh lengmang mi si. Sinain atutan i burbuk kang a hmuhmi cu a kang ṭung nain a ciam lo. A ciam lo kha khuaruahhar hi a hei nei deuh lengmang a nei deuhdeuh tikah burbuk chungin aw a theihmi cu Moses na phanat i phoih zeicahtiah cun na umnak tlang cung kha hmun thiang a si tiah Pathian nih aw in a ti i cu nih fiang tein kan hmuhmi cu Pathian le Pathian minung hna an rak i tonnak hi Bawipa zong nih hmun thiang in a rak ruahpiak hna i a mithiang pawl zong nih Bawipa he an i tonnak hmun paohpaoh kha upat hmaizahnak an rak ngei i hmun thiang ah an rak ruah. Cucaah Moses nih a phanat ai phoih i Bawipa cu a va ton i Bawipa nih a kawhnak aw kha cu burbuk kang chungin aw a chuak he mi he cun ruahnak in fiannak a ngei i Bawipa rian chungah Moses zong a luhnak a ruang a si. Cucaah biak-hmun pahnihnak cu vawlei ah sualnak a luh hnu ah Pathian minung hna le Pathian an i ton tikah hin hmun kip ah an i tong lo i Bawipa nih a chawnh hnanak paoh hi Pathian he an rak i tonnak biak-hmun a si i Bawipa he an rak i tonnak hmun paohpaoh kha hmun thiang ah an rak ruah. Cucaah Israel mi hna nih Zion tlang kha tlang thiang an rak ti i Gerizim tlang te hna kha tlang thiang an rak ti i Nea taka ah raithawinak an rak tuah lo i raithawinak tuahnak hmun tete kha an rak chiah i cu raithawinak hmun cu hmun thiang tiah an rak ti. Cu hmun thiang tiah an rak timi cu nihin ah Biakam Thar minung nih hmun thiang um rua tiah kan ruah ve i thla kan cam tikah biakinn hi hmun thiang ah kan ruah i na biakinn thiang tiah kan hman ve lengmang nak a ruang a si. Na biakinn thiang tiah na hman lengmang nak a ruang hi hmaan dawh a lo nain daih a auh bak. bakmi thlacamnak a si i nihin ni cu khoika hmanh ah hmunthiang um ti lo i Moses te chan ahcun, Abraham te chan ahcun, Biakam Hlun i nu le pa zumhnak i nu le pa chan lio ahcun Bawipa he an rak i tonnak le rai an rak thawinak hi hmunthiang ah an rak ruah caah cu hmunthiang an rak ruahmi cu nihin ni tiang zumtu tampi nih Bawipa nih biak hmun a thlen kha kan hngalh lo caah biakinn hi tlang thiang tiah kan ti sual i biakinn hi na biakinn thiang tiah kan ti tawnnak hi khoika khat ah ṭuh kan i lak tiah cun Moses te chan i Bawipa nih biak hmun a rak sermi kha a thlen diam kha kan hngalh lo caah biakinn hi hmun thiang ah kan ruah i na biakinn thiang tiah kan ti lengmang i na tlang thiang kan ti lengmang nak hi deih a auh cangmi biafang a si hi na fian dingah ka duh taktak mi si. Laitlang i na kan tlawn tikah ca kan duhmi cu pulpit cung na kai tikah na keden nai phoih lai. Zeiruangah dah Laitlang ah na kan tlawn tikah na keden phoih a hau tiah cun kan lu ṭhu nih hin pulpit hi hmun thiang ah an ruah rih caah na keden na phoih piak hna lo ahcun a ṭhi nan in luai lai, na bia an ngai lai lo. Sinain nannih cu nan hngalh cang i pulpit hi hmun thiang hlei a si kha nan hngalh lo. Pulpit hi hmun thiang hlei a si kha, hmun thiang hlei a si lo kha nan fian ca keden he zaang dam den lungthiang den nan kai hihi a hmaanmi cu si fom. Sinain Laitlang lei nan tantakmi hna kha cu pulpit hi hmun thiang an ruah rih caah na keden na phoih piak hna lo a si siah cun na thawngṭha chim kha an in ngaih piak lai lo. Zeiruangah dah si tiah cun Laitlang ah cun pulpit hi hmun thiang ah an ruah, biakinn hi hmun thiang ah an ruah rih caah cawnpiak an har ngai ngai. Deih a auh cangmi hmuhning le kalning a si. Tlangcung i rawl ulh an kal tikah a cheu cu hika hmun hi Jesuh thisen in curfew kan tuah an ti i thlacamnak hi an tuahmi tete kha ri an suai i hika chung paohpaoh hi Jesuh thisen in kan kulh i curfew kan tuah a hohmanh phan a luh khawh si lo ti si. Kan Khrihfabu i tarnu pakhat na cu ai pumpe ngai ngai mi si, tlang ah thla an cam i Hakha i December thla kih taktak lio ah khin cet lak bak ah hmun thiang an timi ahcun thla cam i phanat te zong i den i a phanat cung te zong khuk bil awk, zan khuadei bak cet lak bak ahcun a khuk ai bil i thla an camter i a re a thei taktak si. Pathian minung hna, khuazei hmanh ah hin tlang thiang um lo i khuazei hmanh ah hmun thiang um lo. Hmun thiang le tlang thiang an rak ti caan cu Moses chan te hna, Abraham chan te hna, Noah chan te hna khan cun Pathian le zumtu an rak i tonnak le raithawinak i an rak hmannak biak hmun kha a thiang i an rak ruah lio cu a rak um taktak. Sihmanhsehlaw kha biak hmun cu Bawipa nih a thlen diam cang i nihin ah biak hmun thiang tlang le hmun ah a um ti lo ti hi nan sinah a pahnihnak biak hmun vun langhter ta ka duhmi a si. Cucaah thla na cam tikah na biakinn thiang run ti ti hlah, na tlang thiang run ti hrimhrim ti hlah. Deih a auh cangmi, Bawipa nih a kaltak cangmi khuarawp i a um pengmi thlacam he ai khatmi a si caah thla kan cam tikah zeitik hmanh ah na biakinn thiang, hmun thiang a um lo hngalh buin biafang tete thlen run i zuam tawn hna usih ti hi a pahnihnak biak hmun chim ka duhmi si. A pathumnak biak hmun cu cu profet hna le Abraham le Moses te pawl hna nih Bawipa he an i tonnak kha hmun thiang i an ruah khan a kal lengmang i Egypt ram in Kanaan ram i an pawh tikah Bawipa nih biak hmun a thlen hoi i atu cu khika tlang ah si ti loin, khika hmun ah si ti loin puan nan ka sak piak lai i puan ai kormi puan thlam chung lawng lawng ah nan ka ton lai tiah a ti. Tlang i an rak tonmi Pathian kha tlang ah ton a ngah ti lo. Khoika lawng ah dah Pathian hi ton khawh a si tiah cun puan an kormi puan thlam chung lawng lawng ah Pathian hi rak ton khawh si. Tlang i Moses nih a tonmi kha atu cu tlang ah ton a ngah ti lo. Abraham nih a duhnak hmun i raithawinak a tonmi kha a ngah ti lo i khoika dah Pathian nih ka tong u a ti tiah cun puan thlam chung lawng lawng ah nan ka ton lai a ti i Pathian hi puan le puan thlam leng ah lungwah ton a rak ngah lo i Egypt ram in Kanaan ram an kal chung vialte hi an duhnak hmun poah ah Pathian hi a ka ton khawh si lo. Khoika dah an ton tiah cun Pathian ka an ton duh fate an puan thlam kha an vun reng i an sap i cu puan thlam chung lawnglawng ah cun Pathian hi biak khawh a si. Puan thlam chungah ka tong u a ti lio caan ah Pathian hi khoika hmanh ah ton a ngah lo ti hi fian a biapi taktak. Pathian cu ai thleng lo nain ka tong u tinak hmun a thleng lengmang mi Pathian a si hi fian a biapi taktak mi si. Egypt ram in Kanaan ram i an kal chung vialte kum sawm li ring lo hi Pathian khoika dah an ton tiah cun puan thlam chung lawng lawng ah Pathian an ton. I, Israel ram cu ka phan lo nain USA ka va kal lio ah Holy Land ti an sermi hmun ah an ka kalpi ve. Cu ah cun Jew mi nih khan artificial in a taktak si lomi in an tuahmi anmah Jew mi nih hlan lio nu le pa lio i puan thlam i rai an thawi ning vialte kha a taktak lo bantuk te khan rai an thawinak le tuki an tumnak le rai an thawi ning vialte kha anmah Jew bak nih an tuah lio kha ka va hmuh ve i Bible ka fiannak ah tampi a ka bawmh i khuaruahhar ngaingai a si. Ramcar i khual an rak tlawn lio ah hin puan thlam an rak tuah i an kal fate an tom an tom i an liang in an i zawnh i an kalpi. Atu cu Pathian ka ton a hau cang an ti siah cun kha puan thlam kha an rengh i puan thlam chung lawng lawng ah tlangbawi nih sathi he Pathian hi a ka a rak ton tawn. Amah cu ai thleng lo nain ton hmun a thlen lengmang mi hi a sunglawi taktakmi hngalh awkah biatak pakhat a si. Kanaan ram an va phak hnu ah David siangpahrang pa nih Solomon i a sakmi temple kha sak ai timh ngaingai ve. Phaisa ngei caan zong a ngei nain Pathian nih cu temple saknak nawl a pe lo i Pathian nih a timi cu David siangpahrang pa nang cu ral tuk na thiam tuk in na kut in sathi tam tuk thisen tam tuk a luan caah ka biakinn satu dingah kan senh lo na fapa tu nih ka temple cu sa te seh a ti i David siangpahrang pa nih chaw le va a ngeih dih caan a ngei ko nain temple saknak nawl Bawipa nih a pe lo. Laitlang zongah thawngṭha ka chim tawnmi cu David siangpahrang pa hi phaisa a ngei caan a ngei ko nain Pathian nih temple saknak nawl a pek lonak a ruang hi a kut in thisen tam tuk a chuah caah a si. Cucaah Laitlang ah pawcawmnak vialte lak i ai dawh lo cem i pawcawmnak ka chiahmi cu sathah hi si tiah ka ti. Laitlang ah pawcawmnak vialte lak ai dawh lo cemmi cu satha hi si. Zingfa te thaw hreitlung i lak i nalu ceh i nalu cu an vun ceh i thing an vun reng i khan an vun ceh i thi lo i nam khan he ti an sawh. Zingfa te an tho i vok khan tuk i a zak in sawh zungzal. Pawcawmnak vialte lak i ai dawh lo cemmi cu sanung thah hi a si ka ti. Piangthar pawl kannih kan Khrihfabu cu pawcawmnak rian nan ṭuan tikah sathah rian hi nan ṭuan lai lo tiah thazaang fak pin ka pek hna. Nunnak a ngeimi nifate a thattu si hi van kainak ah cun a dawn lo nain a rian vialte lakah rian sunglawi lo cem pakhat ah a cangmi a si. Hlanlio Pathian dawtnak Laitlang i kan rak theih hlan ah khan chunhthahnak ah ahodah kikawng le natum khan rak kahter hna tiah cun khuachung i sakap nih zeitik hmanh ah natum le kikawng an rak kap bal lo. Ho nih dah natum le kikawng kha an rak kah tawn tiah cun khuachung i mi bang lo pawl lawnglawng nih khan tumpang kung in hrenmi natum le kikawng kha rak kah tawn a si. Zeiruangah dah mi bang lo pawl khan rak kahter hna tiah cun sanung le innzuat saṭil thah cu kut hang a thlum lo i saṭil zuat khawh lonak a si ti si. Saṭil cungah kut ke kut a zo tukmi cu Lailei kan pupa phung ah zeitik hmanh ah saṭil an zua kho lo. Saṭil tak ah an nun ai dawh lomi cu caw zong an zua kho lo. Saṭil dang zong zuat khawh a si lo kha hlanlio zum lo tu chan lio hmanh ah rak hngalh a si. Cucaah cun nihin ah pawcawmnak rian vialte lak i ai dawh lo cemmi cu satha hi a si rua tiah ka ruah i tha ka pek tawn hna. Na thinlung in na siarem lo na um sual maw? Kan i ramdang ummi hi na amin ahcun sathah nan ti nain nan rianṭuanmi hi sathah cu si rua lo tiah ka ruah i nannih nan rianṭuanmi cu an thah ciami can khi si phundang te khi si ti kha chim ka duh. Sathah ka ti duhmi cu a nungmi nunnak lak le thisen chuah kha ka ti duhmi si. Cun hika ramdang i an sathah ning le Laitlang i kan sathah ning zong hi kan hal tik hna tampi ai dang i hika hi cu vok nan thahmi hmanh hi an sa fah dawh a si lo. Thil an thahmi tete hi an ngan fak lo tein an thah hna i zum lo tu cu zum lo tu can si nain an thil tawnghtham ning hi phundang taktak a si. Khual ka tlawnnak lei ah Matupi lei ah khual kan tlawng i an vok thah ka hmu i ka tuk a sum taktak. Zeitindah vok an thah ve te cun kan nih Hakha lei khi an lu tal ah phok tiah kan tuk hna i an lu a rit dih hnu an zak kan chunh hna. Khika lei khel cu zeitindah an tuah te cun a nung bak khan an ṭem dih hna i ṭha te an ṭemmi hna hnu ah khan a zak bak kha hmasa bik ah chun si an lu khi thingtan in an tu lo i hringhring bak khin a zak khin chunh a si i thah ciocio ko bu zong ah hin serem lo ngai a lomi khi a lo. Pathian minung hna vun pial ta ka duhmi cu David siangpahrang pa hi Pathian minung a si i ral a tukmi ral vialte hi Pathian nih a tuktermi ral lawng te si. Ral a teinak zong hi Bawipa nih ṭhawnnak a pek caah si. Sihmanhsehlaw temple sak ai tim tikah ai nang cu ka temple sa hlah, mi tam tuk na that i na kut in sathi tam tuk, thisen tam tuk a luan caah ka temple satu dingah kan senh lo a timi hi na caah zei sullam a ngeihmi um maw ti kha vun cheuhbauh kan duhmi si. Nak al men laimi cu thangzan zongah biahalnak a ra men khomi cu a thah sual na ti si ahcun na ei ve mi hi ta tiah a hal zong na ka hal men lai i khatiang kha suainuai zia kan thiam hlei lo i a si kho sual maw tiah biatlangpi in na cungah ka vun zar tak bia a si. David siangpahrang pa nih temple sak a duh ngaingai ko nain a kut in thisen tam tuk a chuah caah a fapa Solomon tu nih a vun sak i Solomon nih temple a vun sak dih bak khan Bawipa kha puan thlam in ai ṭhial hoi i Solomon temple ah khan khua a sa. Pathian hi Solomon nih temple a sak piak hnu cun khuazei hmanh ah a ka ton khawh si hoi lo. Puan thlam zong ah ton khawh si ti lo, tlang zong ah ton khawh si ti lo. Pathian ka ton na duh ahcun Solomon temple theng theng bak ah rak rat i temple chung lawnglawng ah Pathian ka ton khawh si ti hi al awk ṭhalo biatak a si. Pathian hi amah cu ai thleng lo nain ton hmun a khuarmi hi a thlen lengmang, ai ṭhial lengmang, ai ṭhial lengmang i ai ṭhialnak hmun hngalh i a umnak hmun te va ton hi a biapi meisei ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Ramcar ah puanthlam chungah an rak tonmi Pathian kha puanthlam khan lo diam a chuak i khoika dah khua sak ṭhan tiah cun Solomon nih a sak piakmi temple chung bak ah khan a um i cu temple hmanh ah cun hi hmun thiang hlei an dal piakmi ah khan a um i cu hmun thiang chung lawnglawng ah tlangbawi nih sathi he a ka a va ton tawn. Temple leng ah zeitik hmanh ah a ka ton khawh si lo. Cucaah Solomon nih thla cammi cu Bawipa inn kan sak piak i hi inn chung hin nangmah khua na sak cang caah thla cammi vialte le nangmah an panhmi vialte hi hika na umnak hmun hin an thlacamnak rak theihpiak hna ti. Pathian hi khoika dah um tiah cun Solomon temple chung lawnglawng ah khua a rak sa. Puan thlam kha a pem tak i Solomon temple ah umhmun a khuar ṭhan ti hi biak hmun a thlen lengmang nak hi a thlennak a vawilinak hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah Salm caṭialtu pa David nih Salm 27 relnak palinak ah Bawipa ka nun chung vialte hi na temple ah um ning law nai dawhnak hi chunzan in hmu ning ti hi ka saduhthah vialte lakah ka saduhthah a si. Sinain ral tuk a hau i na temple ka chuahtak i ralram ah ka kal lengmang i keimah ka duh bik ahcun ralram ah kal loin tlizam loin vakvai loin na umnak temple chungah hin um zungzal ning law nai dawhnak hin na temple ah cuan ning ti ka duh ti hi so, David siangpahrang pa nih thla a cammi lakah ai telmi pakhat a si. Asinain Solomon temple cu a kal lengmang a kal lengmang i Biakam Thar chan a vung phak tikah Johan dal linak ah Samaria minu le Jesuh bia an i ruah i cu Samaria minu le Jesuh bia an i ruahnak ah Jesuh nih Samaria minu biathli a chimhmi cu atu cu ka biak hmun ka thlen hoi ṭhan e tiah a ti. Samaria minu nih kan pi kan pu hna cu Gerizim tlang ah Zion tlang ah kannih Samaria mi hi Gerizim tlang ah Pathian kan bia i nannih Jerusalem Israel mi hna hi Zion ah Pathian nan bia tawn tiah a hngalhmi hnihkhat te kha Jesuh a hun chim i Jesuh nih a lehmi cu minu kan chimh atu cu Zion tlang zongah siseh Gerizim tlang zongah siseh mi nih Pathian an biak lo caan a phan cang i atu hi a ra ko cang. Pathian cu biatak le thlarau a si caah a biatu hna nih biatak le thlarau in an biak caan a phan cang i Zion tlang ah maw va kal ti lai ci, Gerizim tlang ah maw Pathian biak ah kal ti lai ci, atu hi ka umnak ka thlen cuahmah lio caan a si tiah Jesuh nih a biak hmun a thlen lainak kong kha Samaria minu sinah a phuan cang. Jesuh tazan cuainak tampi lak i pakhat cu temple kong ah si i Jesuh nih a timi cu hi temple hi ka hrawh lai i nithum ah ka sak lai ti kha a chim bal taktak i Farasi pawl nih siangpahrang hmai bia tazan cuaimi cu hi Jesuh hi mi hrokhrol a si i temple kum saupi kan sakmi hi dawkaw ṭhet dih u law nithum ah ka sak lai ti cu mi hrokhrol bak si tiah an sawh chih i Jesuh nih a ti duhmi cu Solomon nih a sakmi temple kha atu cu ka umnak ah ka hmang ti lai lo i atu cu hi temple hi hrawk dih law nithum ah ka sak lai timi cu amah an thah i nithumnak ah a thawh lai le thlarau i a um lainak temple a khuar ṭhan lainak a rak chim duhnak a si kha an hngal kho lo i Solomon temple ka hrawh lai i hrawk dih law ni thum ah ka sak lai tiah timi hi a hrawkhrolnak a si tiah an ti i lihpu in le a sual kawlnak ah an rak hmanmi kha Jesuh nih a temple Pathian nih a umnak temple a thlen lainak a rak langhternak a si. Jesuh cu vailam thing cungah an khenh taktak i nithumnak a hung tho i Pentecost ni ah thlarau in a rung lang ciammam i Pentecost ni ah Khrihfabu a derh tikah thlarau i khoika dah um tiah cun temple ah um ti loin temple khan a pem ṭhan ciammam i khoika dah ai ṭhial tiah cun piangtharmi nangmah le keimah ah Bawipa nih a temple a thlen i nihin velngeihnak chan i biak hmun ah Bawipa nih a chiahmi cu tlangpar a si ti lo i nihin nangmah le keimah kan thinlung hi Bawipa nih amah tonnak hmun i ai chiahmi biak hmun ah a cang cang. Cucaah nihin hi biakinn ah hin Pathian a um chan a si ti lo i khoika dah Pathian a um tiah cun piangtharmi nangmah le keimah chungah hin Pathian khua a sak lio te si i nihin ah tlang va thianh a hau lo i biakinn thianh zong a hau lo i thianh a haumi cu nihin Bawipa nih khuasaknak i ai thimmi a temple thiang nangmah le keimah hi thianh a haumi hmun thiang cu a si ti hi tuzan ah langhter ka duhmi si. Bawipa nih a biak hmun a thlen kha na hngalh lo a si ahcun biakinn hoina Pathian um ti na ruah si ahcun biakinn na rat paoh ah na nun ai dawh lai i biakinn leng na chuah paoh ah na zia ai dang lengmang lai. Biakinn chung na um ah na nun ai dawh lai i biakinn leng Pathian a um ti lo na tinak leng na chuah ah hin na nun a rawk zungzal ko lai. Laimi tampi kan nun ai dawh lio caan hi biakinn chung i kan ṭhut lio caan suimilam pahnih hi kan nun ai dawh ngaingai lio caan a si. Sinain ai pummi vialte hi lengah kan chuak i kan nun cu khuaruahhar taktak a si. Australia i a ummi Laimi hi kan zoh hna hin nan um kum a tawi cam a si maw, nan tlawm cam a si maw, nan nun kan hngalh hna lo ca dik si nan nun hi ai dawh ngaingai in kan hmuh hna i nan phak ka te si ca maw, nan lu le rih lo maw, sualnak maw nan hngalh rih lo maw, asiloah Pathian bia nih cun maw nan nun cu an ṭem ve rengreng hna, nan pianthar bia le thlarau nan khah bia ma si ti cu nanmah le thlarau nih khan nan hngalh i kei biaceihtu ka si lo i America kong tawite ka chim siah cun pumh cu an i pum pa ko. An i pum i pumh dih le cangka tein beer an ding dih, zu an ding dih cikcek. Cucu Sia Cung nih nan kong a chim i tiah phone zong hei chon hei hei chawn te ko hna u. US mino pawl hi an meih ngaingai i pumh cu an i pum i an i pumh dih le cangka tein zusai an kal dih i beer an ding i barbecue an ro i beer le barbecue he lawng tein khua an sakmi le nan nun ka zoh tikah hin nan i dang ngaingai. Nan nun kan hngalh hna lo bia zong a si kho men, mithmuh lonak i nun zathu nan thiam zong a si kho men, asilo sile Pathian nan ṭih caah nan nun ai dawh ve hrimhrim zong a si men i a hngaltu nanmah nan si. Zeidah chim ka duhmi si tiah cun Pathian nih a umnak hmun a thlen lengmang na fian a si siah cun thiat awk le upat awk hmun na hngalh lai i nihin ah hi biakinn hi upat awk pakhat hmanh um lo. Upat awk le thianh awk a simi cu nangmah le keimah kan nunnak thlarau nih a umnak temple i a ser cangmi piangthar nu le piangthar pa nangmah le keimah nun hi thianh a haumi cu si. Cucaah nun dawh lo biar a ding tawnmi na si ahcun na biar kha biakinn ah rak pu law biakinn ah kan chiah lai. Thlarau temple taktak nangmah nih na din lo ahcun a piahtana nak um lo. Khaini a hmawm tawnmi na si ahcun na khaini kha hi biakinn ah rak pu law biakinn ah kan chiah lai i thlarau temple taktak nangmah chung i a luh lo poah ahcun zeihmanh a poi lo. Hi biakinn hi thenh a haumi pakhat hmanh si lo. Thenh a haumi cu nangmah kha le keimah Pathian a umnak taktak hi thlarau temple a si ti na hngalh lo i biakinn hi hmun thiang ah na ruah ahcun suimilam pahnih lawng na nun ai dawh lai i hmun thiang na tiah na ruah sualmi biakinn leng na chuah khan cun na nun hi khuachia nun a lo ṭhan ko lai ti hi Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Phat hrawnghrang i ummi hi cu nan eidin le nan umtuning zongah hin nan nun ai dawh ngaingai rua tiah ka ruah i Laitlang lei hoi na cun kuak khan vun i zuk i kuak an vun i zuk i biakinn pawng an rat khan kuak khan hlonh. Khaini a hmawmmi vialte khan rak ra i biakinn pawng an rat khan an i thenh an i hlem i a sullam cu hmun thiang ah kan lut cang lai ti khi si. Biakinn chungah thiang tein an um. An hngalh lomi cu an khaini le an zu le an kuak tu kha biakinn pulpit cungah ṭha tein chia i zu zong biakinn chung chia zeihmanh a poinak um lo. Na din hnga dingmi zu tu kha rak pu law hikan kan chiah lai i nangmah nih na din lo poah ahcun zeihmanh a poi lo. Hi kan pulpit tang hmanh hi zu lawng te khat hmanh selaw zu cung i ka dir zongah zeihmanh a poinak um lo. A poimi cu, a biapi deuhmi cu thlarau temple a simi nangmah chung i a luh lo popoh ah khan cun zu thawl chantling in ai tlin zongah a poi lo. Nangmah chung a luh lo poah ah khan cun cucu fian a biapi taktak. Vawlei hi zeitik hmanh ah vawlei a thian tik lawng i thian nai timh ahcun na tlau zungzal ko lai. Kan hnulei zongah voikhat cu ka langhter rua te ka ruah i Thantlang ah zu license Khrihfabu vialte an i fon an i fon i a tingting in zu license an cawk ti cu thawngpang nan rak thei lai tiah ka ruah. Ka mit zong a thi taktak. Kha vialte phaisa kha crusade tuahnak ah hmang hna selaw thlarau tlau zeizat dah an tlaih hnga ka ti. Cu cheuhra cheukhat nuhmei le ngakṭah le Khrihfabu ṭial lo nih an ei tawnmi hnga ding phaisa kha maya ka kum khat ah a tingting bak in an va tun i zu license an tlanh i an pastor pawl kha inn kip ah thlacam i mitthli he thla va cam ai ah khan cu suba i khan pastor mino pawl kha zu cu an bawh i cycle a rami vialte kha an sit hna. Voi khat cu Kawl pawl pahnih an i tlaih sual ciammam hna i Kawl pawl nih pastor kha nak dihlak in an thongh hna i palek ah an tai hna tikah palek nih kayu an seihpiak hoi hna lo thawng ka theih tikah ka lung hi a fak taktak. Aw, ka vun hramh hna lai ka ti ah Bible lo ning in a kal tukmi pastor an si hoi tikah hramh awk khen ṭha lo. Ka hram hna lai lo ka ti ah le Kawl pawl thong le chumh kha ben an rak i mi hoi tikah ka lung le Lai i ka unau an si ve tikah ka lung le fak ṭung. Bible le an hngal lo tuk hoi ṭung. Cu pahnih lakar ah cun kai tenh i cuticun an thawngpang tete hi a lang in ka ngai ve tawn. Nawl a ngeimi nan si ahcun thawng zong hei thanh ve tawn hna law kanmah cianpiuhnak in Australia lei phone chawnh cu an ca khing zong a ngei deuh lai i A poi taktak. An ruahmi cu Thantlang khua hi kan thianh lai i Thantlang khua kan thianh hnu ah mino nun a thiang lai an timi hi Bible ah pakhat hmanh um lo. Pathian minung hna vawlei a thian lawnglawng i a thiang te ding na si siah cun kum zong nih an zoh lai lo i Bawipa program zong si lo. Bawipa nih vawlei thianh ai tim lo. Vawlei hi sualnak in a khat lai i sualnak in a khatmi lakah thianghlim te um ding tu hi Bawipa nih a kan tlanh hnawhchannak a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zu um lonak hi zu din lo cu zu din lo a si lo. Sualnak um lonak hi sual va tuah lo cu sual lo a si lo i sualnak a khahnak hmun i amah cai tete dir kha Bawipa nih a kan tlanh hnawhchannak a si. Na nun ai dawh khawhnak hnga ding caah sum a si bal lo i nun i dawh khawhnak hnga ding caah i hnek a si bal lo i nun fiannak tu hi nun thiannak i a hram a si. Bawipa nih a um hmun ah thlen lengmang i atu lio te hi inn ah Bawipa um lo lio caan te si. Nihin hi Bawipa tlang ah um lo lio caan te si. Bawipa khoika dah um tiah cun nangmah piangthar nu le piangthar pa chungah a um lio te si caah then a hau cemmi cu biakinn si lo, pulpit si lo, then a hau cemmi cu Bawipa nih amah umnak ding a khuarmi a temple nangmah le keimah hi kan si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Korin khuami hin sual tuk i pian cu an piangthar. Nupa sualnak zong an tuah. Zeitluk in nan sual tiah cun nu pakhat kha pa fa hna an i hrawm. Zeitluk in dah tuksum a si. A pa nupi hna zong kha a fa nih nupi ai ser. Cu a fa nupi cu a caan ah a pa nih nupi ai ser. Nu pakhat kha pa fa tiang in an i hrawm i ningzak taktak in Paul nih ca a kuat hna nak ah chimhhrinnak zong a ngeih hna i zeitindah zumtu nan si bu ah hi bantuk thil fihnung hi nan tuah? Zum lotu hna ca hmanh ah ningzak a simi thil hi ziah nan lakah um? Thlarau temple nan si hi nan i hngal lo maw tiah ti hna i an nun thurmi an kaltak khawhnak hnga ding caah an dirhmun kha chimh hna i an dirhmun a chimhmi hna cu mi sawhsawh nan si lo dawkaw, thlarau nih a umnak caah a khuarmi a temple thiang nan si kha ziah nan i hngalh lo tiah Paul nih ralrinnak le thazaang peknak a ngeih hna bantukin nihin velngeihnak chan i Bawipa khua saknak hi zumtu nangmah le keimah nun hi thlarau temple, thlarau nih khua saknak ca ai chiahmi a si ti hi biakhmun a panganak chim ka duhmi a si. Cu biakhmun nihin ah Bawipa nih piangthar nun a chiahmi hi caan zeimawzat a kal hnu ah hi Khrihfabu piangthar vialte hi lawr kan si lai tiah kuatkhat Thessalon dal li relnak 17 18 na rel siah cun Bawipa mithiang mi vialte hi Jesuh Khrih hi khuadawm ah rung phan lai i khuadawm tiang a rung ṭum tikah Jesuh Khrih a rung ṭum i a nungmi vialte kha a thi khomi na thi kho lomi pum ah kan i thleng lai i khuadawm ah amah ton dingah kan kai lai i amah he zungzal in kan um lai tiah a ti i nihin Khrihfabu chungah ummi piangthar pawl vialte thlarau temple a simi hi lak dih kan si tikah Bawipa nih a umhmun hi a thlen ṭhan lai ti chim ka duh i Khrihfabu vialte mithiang vialte hi lawr kan si tikah mithiang chung i a um tawnmi kha biakhmun a ṭhial ṭhan lai, hmun dang ah um ṭhan lai. Pathian hi khoika dah um ṭhan lai tiah cun Biakam Hlun i temple in a pem i zumtu ai ṭhial bantukin thianghlim lawr le cangka tein zumtu khan temple ah a kir ṭhan lai i kum thongkhat uknak a phak tikah temple an sak ṭhan lai. Ezekiel dal 40 in va rel law Ezekiel Ezekiel dal 40 in dal 40 le dal sawm dal 40 le dal nga in dal 40 le dal ruk tiang na rel sia sia cun kum thongkhat uknak chung i temple an sak te lai nak le tlangbawi nih rai a thawi ṭhan lai nak vialte khan a hmuh lai. Temple khan Bawipa kha a pem i zumtu ai ṭhial. Cu zumtu a umnak mithiang vialte cu van i lawr kan si tikah zumtu khan khoika dah pem ṭhan lai tiah cun Biakam Hlun a chuahtakmi temple bantuk ah temple ah kir ṭhan lai i kum thongkhat uknak a phak tikah temple an sak ṭhan lai i tlangbawi an um ṭhan lai i raithawinak an tuah ṭhan lai. Amah balte kum thongkhat uknak i tlangbawi nih raithawinak a tuah ṭhan laimi hi Jesuh a thih lainak si loin Nang le kei nih Bawipa zanriah kan hman i Bawipa zanriah kan hman tikah Jesuh kan ca thihnak hngalh ṭhannak ca i Bawipa zanriah kan hman bantukin kum thongkhat uknak chung i temple chung i tlangbawi nih rai a thawi ṭhan te tikah Jesuh a thihnak le a thawh ṭhannak hngalh ṭhannak caah nihin Khrihfabu nih Bawipa zanriah kan hman bantukin kum thongkhat uknak chungah raithawinak kha Jesuh hngalh ṭhannak ah an tuah te lai ti hi chim ka duhmi si. Temple in a pemi zumtu nan a khua sa i zumtu vialte cu lawr kan si tikah lawr kan si dih hnu in Pathian hi temple ah a pem ṭhan lai ti hi biakhmun a paruknak i ai ṭhial ṭhan lainak kha langhter ka duhmi si. Kum thongkhat uknak chung i temple ah Bawipa khua sak hnu in kum thongkhat a dih tikah Bawipa nih kha temple kha a pem tak ṭhan hoi lai i van thar le vawlei thar ahcun Bawipa nih biakhmun a khuar ti lai lo i Biathlam dal 20 le dal khat relnak 22nak na zoh a si siah cun Bawipa nih Tetek Johan nih tete khanmi cu khua cu ka cuan ciammam i cu van thar le vawlei thar ahcun temple ka hmu ti lo i amah Pathian le tuufa kha temple an si cang i amah Bawipa le tuufa kha temple le kan ceunak a si cang tiah a ti i van thar le vawlei thar ah Bawipa nih temple hmunhma a khuar ti lo i Eden dum i Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan i lungpi cung an um tikah lungpi a ton hna i thingpi tang an um tikah thingpi a ton hna i biak hmun a chia ti lo bantukin van thar le vawlei thar ah hin Bawipa nih biak hmun a chia ti lo i temple pakhat hmanh um ti lo i van thar le vawlei thar ah cun sualnak um ti lai lo caah khuazakip te kha Bawipa le a mithiang hna kan i tonnak hmun a si lai. Bawipa cu ai thleng lo nain a umnak a thlen lengmang hi na fiang lai dah tiah ka zumh. Eden dum i Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan ahcun Pathian nih biakhmun a tathmatmi um lo. Sihmanhsehlaw vawlei ah sualnak a tluk tikah biakhmun a tathmatmi um i tlangcung te hna kha rak tathmat i cu Bawipa le a mithiang hna an rak i tonnak hmun cu hmun thiang tiah rak ti a si. Cu hmunthiang cun puan thlam ai ṭhial i puan thlam cun temple ai ṭhial i temple in nihin hi mithiang hna chungah khua sak lio si i mithiang hna vialte lawr kan si dih tikah Pathian hi temple ah ai ṭhial ṭhan lai i temple in temple a um ti lonak van thar le vawlei thar ah hmunkhat ah khua kan sak lainak hi Bawipa nih hmunhma a khuar ning a si i a biapi cem tak in langhter ka duhmi cu nihin kan nih kan chan ah tah Pathian hi khoika dah khua a sak ti hi langhter cem ka duhmi si. Nihin hi velngeihnak chan thlarau chan ah khua a sami kan si caah Pathian hi khuazei inn le lo hmanh a um lo i inn le lo hi maw upat ti lai ci, upat awk ding fing le tlang pakhat hmanh um lo i upat ding cu nangmah le keimah nun le thianter a haumi cu nangmah le keimah nun hi a si. A donghnak i funnak i chim ka duhmi cu Laitlang i a paw ngaingaimi te vun langhter in ka bia fun ka duh i atu hi Laitlang ah tlang kip i vailamtung kan phun lio cuahmah a si. A luancia kum zeimawzat ah Vuichip tlang ah ralkap nih vailamtung an rak kan phawipiak i hla zong an kan phuahpiak i maw vailamtung aw Vuichip tlang ah rung i phung ṭhan law Laimi nun sia a rem lo i kan fapa nih vun vei sala vun thiam hnga nain a hla kha hmaan deuh lo vak i maw vailamtung aw Vuichip tlang ah rung kho ṭhan law Laimi le vailamtah ṭhen awk ṭha lo kan ti. Vailamtah cu kan tlaihchan taktak i Laitlang tlang kip ah hin tu hi vailamtah tung an phun cuahmah i nang hoi maw vailamtah tung phunnak ah khua lei ah phaisa run kua sual te lai ci ti kha ralrinnak pek kan duh taktak i US ka kal lio ah ka khuaruah a har bak mi cu US cu Mirang Pathian a theimi ram an si. Zeitluk in dah vailam tung a tam lai tiah ka ruah i tlang kip ka kalnak ah US ah hin state 25 hrawng ka kal i America ram hnarcheu hi cu a tlawn cun ka tlawng ngawt i a tam deuh. Tlang kip ka cuanh tikah cross pakhat hmanh ka hmu lo. An inn zongah cross ka hmu lo, an motor zongah cross ka hmu lo. Kei ka ruahnak ahcun ka kip ah cross lawng te khat lai ka ti. Cross ka kawl lengmang i cross hi ka hmu lo ti tluk awk a si. Kannih Laitlang cu tlang kip ah vailamtung kan phun i hi kan vailamtung hi a donghnak ah siasal ah ai cang te lai ti hi chimchung ka duhmi si. Vailamtung cu an phawn i cu vailamtung ah cun kan nu le pawl kha vailamtung cu an i kuh i thla an cam tikah an di a riam. Tlang cungah tikhor an cawh i ti um lomi cu Jacob tikhor an ti an din. Ti um lo cun tlang cungah an i kholh. Zei le zei khi dik an tuah i nihin hi kan si a fah rih caah concrete in vailamtung kan phun i phaisa tam deuh nan kan kuat khawh te si ahcun makha concrete tung kha cuai pian kan thlen lai i tam deuh nan kan kuat khawh si ahcun sui kan hut lai i Laitlang hi cross in a khat lai zuk zek zuk zek a ti lai i a donghnak ahcun Buddhist ram he ai lo lai. Bawipa nih vailamtung hi tlang cungah phunter ding a kan timhmi si lo i khoika dah phunter a timh cun kan liang cung tu ah phunter a duhmi si i cu kan liang cung i phun ti a sullam cu ka thi cang, cross hi ka thihnak a si ti hngal peng u law nanmah hi thah nan si cang i cu a thimi chungah keimah khua ka sa ti hngalhnak caah cross hi nifate nan liang i put u ti hi Cathiang nih a kan cahtaknak a ruang a si. Pathian minung hna, Laitlang i Pathian lei kan ṭhancho ning zong hi ralrin awk a tam taktak i tlang cungah vailamtah kan phun, cu ahcun thla kan cam, cu thla cammi cu a kal a kal deuh lengmang lai i vailamtah hi a donghnak ahcun kan siasal ah a cang te lai. Zei ruang ah dah cucu ka vun pial ti ahcun Pathian umnak hi tlang ah si lo i vailamtah ka hram ah Pathian um lo i Pathian a umnak hi nangmah le keimah a si na fiannak hnga ding caah cucu vun fun ta ka duhmi si. Pathian minung hna nih hin kan chan i thianh ding hmun pakhat te kan ngeihmi cu khuazei biakinn hmanh si lo, khuazei tlang hmanh si lo, nangmah le keimah tu hi Bawipa nih a umnak dingah hmun a khuarmi si caah ingta na kal zongah Bawipa kha na chungah um i temple thiang kha ingta a kal tinak a si. Temple thiang kha zum lo tu lak i ai chawh zongah na kalnak kip ah khan temple thiang kha um tinak a si. Thianh a haumi hmun kha na hngalh i thianh lo ding na thianh lo i thianh ding na thianh khawh nakhnga ding caah a bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.